Tales de Christelle Ariès, lu par Diane Walson. Ne vous étonnez pas. Il existe des mondes où nos lois mathématiques, notre logique ne s'exerce pas. Certains sont faits de feu, de glace, d'autres ne connaissent pas la pesanteur, bulles d'éther, îlots qui flottent dans l'air. Chacun d'eux est unique et dépositaire d'une histoire vieille de millénaires durant lesquelles se mêlent les vies de quelques héros qui concentrent dans un destin l'essence de leur univers. Nous sommes nombreux à errer sans racines ni foyer, n'appartenant à aucun de ces mondes. À défaut, nous les parcourons tous, et lors de nos rencontres, nous racontons et transmettons les légendes ancestrales des dieux et des hommes, les unions improbables d'âmes dissidentes et autres fables oubliées. En lisant ces quelques pages, vous suivrez les traces de deux âmes qui se croisèrent par 3 fois sans le savoir, ni en garder le souvenir. Saurez-vous deviner, en écoutant l'écho de leurs amours, qui devient qui ou quoi? À vous d'écrire votre légende. Le premier monde que nous visitons appartient à la Lune. Elle y règne, seule maîtresse des destins de nos héros, guidant leurs rêves et illusions. Ses préférés sont les âmes torturées, écorchées, si faciles à blesser. Les autres, piégées dans leur béate réalité, ne l'intéressent pas. Elles ne sont qu'arrière-plan, second rôle et figurants. Excellant dans l'art de la réincarnation, elle mêle les destinées, entrelace les chemins de vie, qu'elle coupe comme un ruban quand l'envie lui en prend. Le décor est posé. Quoi de plus innocent, de plus pur qu'une biche? Notre héroïne est blanche, presque argentée comme l'astre nocturne. Sa robe est douce comme la soie. Son œil est plus rond et plus bleu qu'un saphir où se mirent la nuit tombée toutes les étoiles de la Voie lactée. Elle n'a pas la mémoire de sa naissance ni de son enfance. Son plus ancien souvenir remonte à quelques étés où le crépuscule l'a trouvée, couchée sur un lit de mousse aux confins de la forêt. De son domaine, elle n'ignore aucun secret. Elle a parcouru de jour comme de nuit toutes les allées tracées par les hommes et les plus invisibles sentiers connus des seuls habitants des bois. Elle a respiré les parfums de chaque clairière, goûté la rosée des buissons musqués, découvert les plus beaux théâtres où se met en scène le roi du ciel à son lever et à son coucher. Elle jouit de chaque instant offert à ses sens. Il lui arrive de trembler parfois, lorsque la terre résonne, piétinée par une horde de chasseurs dont elle sait être le trophée. Alors, elle fuit dans les replis du bois, se cacher derrière une haie d'épines et de roses parées. Si la plupart de ses sœurs se contentent d'une couche de bruyère, elle, par une curiosité de caractère, niche au creux d'un rocher incrusté de 1000 pierres précieuses, qu'un rayon de lune lui fit découvrir. Mais notre biche a un secret. Elle est amoureuse d'un roi. Leur rencontre se fit un soir de retour de bataille. Ayant pris l'habitude de rentrer seul, délaissant son armée pour retrouver sa demeure trop longtemps quittée, il avance silencieusement sur le sentier, la bride de son destrier nouée à son poignet, respirant la fraîcheur du crépuscule. Il se purifie ainsi de l'horreur des tueries, retrouvant parmi les arbres et les fleurs l'innocence que la guerre lui a arrachée. La biche le découvre alors qu'il s'est allongé quelques instants au pied d'un arbre. Son cheval à quelques mètres de lui croque des buissons de baies dorées, son mets préféré. Elle l'observe, caché derrière un bouquet de fougères. Cet homme si paisible ne l'inquiète pas. Il ressemble à une statue de pierre, couchée là par le temps depuis une éternité. Alors, elle s'approche. Elle le sent, le respire
écoute l'écho délicat de son souffle. Plus près, encore plus près. Son museau touche la joue du guerrier. Éveillé par ce chaste baiser, le roi ouvre les yeux. Le temps d'un battement de cils, la biche s'est échappée. Depuis ce jour, elle n'a plus que lui en pensée. Au coucher du soleil, elle approche son château qui borde la forêt, le regarde vivre à la clarté des bougies, danser, dormir. Plus que tout, elle aime se glisser dans ses pas lorsqu'il se perd, nostalgique dans le labyrinthe aux merveilles, un jardin enchanté créé par un sorcier où d'invisibles musiciens jouent des notes que seul le roi peut entendre. Ignorante de ce miracle, la biche elle aussi perçoit la magique mélodie. Repue de son image, mais désespérée de ne pouvoir l'atteindre, aux premières lueurs de l'aube, notre biche rentre dans son bois et rêve, échappant ainsi à sa condition animale. Elle rêve qu'enfin femme, elle le rejoint et devient reine pour toujours à ses côtés. Mais à son réveil, elle est toujours gibier, muette et désarmée. Une simple fille des bois dont le cœur solitaire n'aspire qu'à une impossible réalité. Serait-elle capable de rompre avec cette docile mélancolie, si elle connaissait le rêve qui hante le roi toutes les nuits depuis leur rencontre dans la forêt ? Une biche blanche lui apparaît, l'enveloppe d'un tendre regard et sous ses yeux se transforme en femme pour lui. Mais chaque matin, l'aurore efface ces chimères de l'esprit du roi maudit. Il s'éveille simplement triste, comme si un être cher lui avait été pris, et reprend le cours de sa vie. Tout le jour, il règne sur son vaste héritage, aimé de son peuple, craint de ses ennemis. Il a voyagé de par le monde, visité tous les pays, mais durant ses nombreux périples, d'aucune princesse il ne s'était pris. On raconte pourtant qu'autrefois, dans un royaume lointain, il avait offert son cœur à une reine aussi belle que cruelle, qui jamais n'avait donné retour à son amour. Dans le labyrinthe, il croyait avoir enfoui son souvenir et quelques rubis en mémoire de cette âme de silice. Au début de l'automne, le monarque ordonne une chasse pour se distraire, conviant tous les nobles de son royaume. Grand veneur par plaisir et par tradition, il excelle dans l'art de la battue. Avec ses chiens et ses gens, il chevauche tout le jour durant à la recherche d'une proie digne de sa majesté. Mais alertés par les cris de la meute enragée, toutes les créatures des bois se sont repliées au fond de leur terrier. Le roi, offensé de voir ses terres ainsi désertées, s'enfonce de plus en plus profondément dans la forêt. Notre tendre amie, qui a passé sa journée à rêver, n'est pas alertée de ce grand danger. S'en allant promener comme à l'accoutumée, elle goûtait quelques feuilles fraîchement bourgeonnées quand elle fut piégée. À l'heure tragique où la nuit dispute au soleil son empire céleste, la blanche biche apparaît enfin au souverain. Son âme de chasseur alors s'enflamme et d'un trait il blesse le royal butin, tant désiré et tout le jour traqué. Un puissant rayon de lune perce alors l'épais feuillage du bois, éblouissant le roi et sa cour. Le temps s'arrête, comme emprisonné dans cet éclair de lumière. La flèche dans le cœur, la biche meurtrie disparaît. Torturée, épouvantée, elle s'égare dans les sentiers, pourtant si souvent arpentés, et rejoint sa tanière, le corps brisé. À l'agonie, elle s'adresse à la lune et l'implore. « Mère la lune, aide-moi, mon roi m'a blessée. Il ne m'a pas reconnue et m'a traitée comme un vulgaire gibier. Maintenant je meurs, sacrifiée par celui que j'adore. » « Mamie, dit la lune, pourquoi te plains-tu ? Tu n'as cette nuit que ce que jadis tu as fait subir à de nombreux hommes avant que je ne te transforme. » « Je ne comprends pas. » « Je t'ai connue, reine cruelle et insensible, brûlant le cœur des hommes pour ton plaisir et les abandonnant à leur flamme. Ton âme froide ne chérissait que les pierres précieuses qu'il t'offrait dans l'espoir de te ravir. Par pitié pour ces hommes désespérés,
Pour ceux passés et ceux à venir, je t'ai maudite. Cruelle femme fut, blanche biche sera. De cette ancienne vie, tu n'as hérité que des joyaux qui ornent ton antre. Mais mon cœur saigne aujourd'hui, gémit l'animal. Ne m'as-tu pas assez puni? N'ai-je pas assez appris? Ne me sauveras-tu pas? Ne me transformeras-tu pas en femme à nouveau? Mon sortilège ne peut être défait, ma biche, soupire l'enchanteresse. Le destin avance, jamais ne retourne. Les fils, une fois coupés, ne se retissent pas. Les rayons d'argent doucement déclinent. Il se part d'une lueur cuivrée qui caresse délicatement la biche, l'enveloppe d'une tendresse infinie et l'accompagne vers son ultime mirage. Entourée de ces pierres, la biche princière ferme une dernière fois ses yeux saphirs. De sa robe de soie jadis immaculée perlent des larmes rubis. Dans son rêve funeste, elle se revoit reine, illuminée par les 1000 lustres de son palais qui dessinent pour elle une voûte étoilée. L'encens se mêle aux essences des bois et elle danse. Une danse éternelle, bercée par une enivrante mélopée, harpe, lutte, accordée au doux bruissement de la forêt. Puis, les feux un à un s'effacent, la musique n'est plus qu'un soupir lointain, la dernière bougie s'éteint. Le repère aux yeux des hommes à jamais disparaît. Il se referme, cœur de pierre, roche sarcophage, enlacé par une fine liane dorée. Alors, de notre héroïne, l'astre se détourne pour éclairer le héros, silhouette toujours figée dans l'éclat d'éternité qui l'a frappé. S'il est à nos yeux toujours immobile, dans son esprit un voile s'est déchiré. Au moment même où il blesse la biche, le roi se souvient de ses songes et comprend la vraie nature de l'animal. Le spectre de sa reine tant chérie lui apparaît, mais aussitôt s'évanouit lorsqu'il tente de l'atteindre. Ne pouvant accepter que par sa main la parque a précipité sa bien-aimée dans un éternel repos, il se donne pour seule quête de la retrouver, de briser le sort. Il cherche longtemps la pauvre créature pour la recueillir et la voir enfin redevenir fille d'Ève, comme ses nuits lui avaient promis. Il bouleverse la forêt tout entière, fouille bosquets, buissons, clairières, drague ruisseaux et rivières. Il offre à qui l'aidera ses trésors et ses terres. Mais sa blanche biche, jamais il ne revit. En mémoire de son seul amour, le roi fit ériger dans le jardin le plus secret du labyrinthe un mausolée en pierre de diamant. Auprès de ce joyau, il se fit ermite, abandonna sa couronne, sa fortune et ses gens. La lune m'a dit qu'un soir, pour la dernière fois, il s'est couché près du tombeau, préférant pour toujours à la vie le sommeil et son cortège de chimères. L'arbre et la statue de pierre. Je vous invite dans ce conte sur Aldébarante, la planète des deux terres, faite l'une de roc et l'autre de forêt. Ces univers ne se mêlent pas, ils s'ignorent même complètement. Petit à petit, indifférents aux mœurs de l'un et de l'autre, ils se sont mutuellement oubliés. Entre ces deux hémisphères, rien n'interfère, si ce n'est une vieille légende qui a traversé le temps et dont seul le vent, passeur d'entre deux mondes, se souvient encore. Le monde de Pierre ne voyait jamais son étoile solaire, perpétuellement masquée par deux lunes, l'une blanche, l'autre rousse. À perte de vue,
on ne distinguait que des montagnes et d'interminables déserts de rocailles éclairés par des lumières bleutées, violacées et parfois ambrées, aurore boréale perpétuelle. Une famille ancestrale régnait sur les rocs depuis toujours. Personne n'avait jamais remis en question leur royauté. À quoi bon ? En ce temps-là, une reine porte la charge du gouvernement. Solitaire comme le sont tous les monarques, elle dirige son peuple depuis la grande citadelle aux vastes salles taillées à même la pierre, dans l'une des 3 montagnes sacrées. On la voit souvent déambuler dans les couloirs, toujours habillée de sa robe de porcelaine, faite de la poudre de calcaire la plus fine du royaume et nacrée comme les perles des anciens océans depuis longtemps asséchées. Sur ses tempes couronnées, 2 quartiers de lune sont tatoués, emblème de sa royauté. Dans tous ses déplacements, une escorte de soldats de fer, nés des mines du cœur de la vallée, l'accompagne et veille à la préserver des gêneurs et autres mal intentionnés. Pourtant, malgré son admirable ordonnance, elle est lasse de ce monde obscur et figé dans une éternité minérale où rien de tendre ne s'aperçoit aussi loin que porte le regard. Elle sait qu'un jour sa chair et son sang se figeront en cristaux et disparaîtront, éparpillés aux 4 vents. Alors, elle laisse ses pensées s'envoler, souvent. Ses songes la portent bien au-delà de l'horizon nocturne, et forte de l'héritage millénaire de sa lignée, elle espère qu'une autre vie l'attend, loin de ce ciel d'éclipses sans cesse renouvelé. Elle rêve d'un monde nouveau, léger et plein de lumière. Mais comment le trouver ? Vint le temps où ses seuls fantasmes ne la comblèrent plus, et elle décida d'explorer toutes les contrées de son royaume à la recherche de son ailleurs. Elle partit pour ce long voyage, toujours accompagnée de ses anges d'acier, déconcertés et inquiets de voir leur reine si étrangement exaltée. À quoi bon vouloir autre chose que ce pourquoi on est né ? Après avoir exploré chaque plaine, tous les monts et vallées, elle s'aventura jusqu'aux grandes barrières de pierre du bord du monde, si hautes que personne ne les franchissait jamais. « Il faut rentrer, Majesté », harcelait le capitaine. « Il n'y a rien d'autre après ces montagnes, rien que le vide et le ciel noir des 2 lunes. » Elle ne pouvait accepter que son idéal ne soit qu'utopie. Mais blessée par cette nouvelle désillusion, elle céda et se laissa reconduire à la forteresse, encadrée par ses séraphins, satisfaits de ramener enfin et intègres leur Eurydice égarée. Les nuits passaient sans peine ni joie, l'une après l'autre, semblables. Il lui semblait parfois que ses sens s'engourdissaient, que toute émotion l'abandonnait, ce qu'elle redoutait plus que tout. Il existe sous le palais un grand lac, à elle seule réservé, dans lequel elle se baigne souvent pour échapper à sa mélancolie. Son père, qui était un peu sorcier, lui avait fait découvrir du temps de son vivant 2 secrets. Un vieil arbre fossilisé dans un jardin au mystère, jalousement gardé, et le lac souterrain. Pour seul message, il avait déclaré « Pour toi seul, un jour tu comprendras, mon enfant. » Cette nuit-là, rituel immuable, elle dépose sa robe de porcelaine sur un rocher de lave qui porte la marque de sa lignée et plonge tout entière dans l'eau profonde. Lorsqu'elle remonte à la surface et rejoint la rive pour se sécher, elle voit pour la première fois l'emblème royal scintiller sur la pierre noire. Mais à son grand étonnement, aux 2 lunes, un soleil est à présent entremêlé. Elle s'approche, caresse le symbole gravé et aspiré par un tourbillon d'écume, disparaît au fond du lac. Elle a enfin découvert le passage caché, destiné à ne s'ouvrir qu'une seule fois par génération et uniquement pour ceux de son sang. Vous l'avez déjà compris, de l'autre côté, il y a bien un autre monde. La face lumineuse d'Aldébarante, sans aucun satellite pour masquer son soleil. Un monde entier de forêts et de bois, de clairières, de rivières et de jardins, fidèle aux descriptions de tous nos contes de fées.
La végétation y règne depuis toujours, jamais domestiquée. Nulle part ailleurs, dans tout l'univers, la vie n'est plus douce que dans cet hémisphère. Tous ses habitants sont doués de magie, païenne et innée. On n'y connaît qu'un seul chemin qui peut mener au chagrin. Là-bas aussi, les couples se font et se défont au rythme des passions et des déceptions. Ce léger inconvénient mis à part, c'est pour le reste un monde parfait. Après un temps qu'elle ne sut pas mesurer, la reine de pierre est projetée sur un tapis de mousse soyeuse et peut à nouveau respirer. Épuisée, elle s'endort. À son réveil, ses yeux sont encore fermés et pourtant elle perçoit de nouvelles sensations. Quelle est cette chaleur sur ma peau ? C'est le soleil et sa caresse dorée, répond une voix profonde. Et ce parfum si tendre et frais ? Ce sont les perles de rosée aux premières heures du jour. Quelle est cette lumière derrière mes paupières encore closes ? C'est la lumière d'un jour éclatant, filtrée par la canopée. Lorsqu'enfin elle ouvre les yeux, un visage est penché au-dessus du sien, aussi brun que l'ambre de son royaume. L'homme lui sourit, et la reine, au travers de son seul regard, découvre alors l'autre peuple d'Aldébarante, le peuple des forêts. Quant à l'homme des bois, il n'a jamais rien vu d'aussi blanc. Une femme à la peau couleur de brume a été rejetée par la rivière sur ses terres. Lui, prince du monde de la forêt, en est émerveillé. Bien sûr, on lui avait conté que de telles créatures existaient, mais ce n'était pour lui jusqu'alors que fables et mythologie. Une ancienne fiancée lui avait révélé que de l'autre côté du monde, un royaume de pierre existait, mais à jamais perdu. Cette nymphe très belle, fière et puissante, maîtrisait mieux que quiconque les rituels, sorts et autres enchantements. Elle lui avait fait découvrir tant de choses, les secrètes origines du monde, l'immensité du ciel au-delà de leur étoile, mais avait exigé en retour un amour éternel et exclusif. Pourtant, un jour, il avait cessé de l'adorer. La nymphe possessive avait toujours refusé la fin de cette aventure, et qu'il l'aime une autre qu'elle. Furieuse, elle l'avait maudit pour éloigner de lui toute affection née de ce monde enchanté. Et depuis, il échouait dans toutes ses amours. Mais la nymphe, si puissante qu'elle fût, avait négligé d'étendre son sortilège jusqu'à l'autre hémisphère d'Aldébarante, qui échappa ainsi à son empire de magie. À partir de ce jour, la reine et l'homme des bois ne se quittèrent plus. Ce monde nouveau offrait toute sa douceur et ses secrets à la dissidente. Ils se comprenaient parfaitement, avec ou sans mots, se nourrissaient de la présence de l'autre aussi bien que du plus beau fruit. L'homme ne se lassait pas de la douceur de lait de son amante. Il se découvrait sans cesse, à chaque instant, et s'enlaçait jusqu'à l'harmonie parfaite de leurs dissonances, idolâtrant chacune de leurs caresses. Mais de l'autre côté d'Aldébarante, le monde des rocs résistait à cet abandon et refusait de glisser dans l'oubli pour n'être plus qu'un vestige de la mémoire de sa souveraine. D'invisibles émissaires furent envoyés par-delà les nuages, parcourant le ciel à sa recherche pour lui délivrer ce message. « Revenez-nous, ma reine, retournez à votre peuple », implorait inlassablement la voix du capitaine. Mais aucun écho ne répondit jamais à cet appel. La reine avait bien sûr conté son monde originel à l'homme des forêts, avec toute la tendresse du souvenir et de l'éloignement, mais sans nostalgie. La lumière était devenue nécessaire à sa nouvelle existence, et puis elle se préférait femme plutôt que reine. Mes amours m'apportent plus que mon royaume, désormais. Mais son amant parfois s'inquiétait. Il savait qu'il ne pourrait pas la suivre dans son monde d'ombre, et la perdre lui était insupportable. « Tu es né là-bas, mais le monde auquel tu appartiens maintenant s'étend aussi loin que porte mon regard.
tu ne me quitteras jamais. Nul ne pourra nous séparer. » Portés par le vent, leur histoire devenait légende, renaissant en chaque bourgeon, palpitant dans le cœur de chaque créature. La forêt devenait cathédrale de leurs amours sacrés. Ils s'épousèrent 1000 fois sous les rayons dorés. Le ciel semblait avoir oublié les nuages, et rien ne laissait présager de la tempête qui ne manquerait pas de s'abattre sur cette idylle, une telle félicité ne pouvant décemment durer. À force de bonheur, nos héros avaient oublié la règle d'or. La colère d'une nymphe ne s'éteint qu'après avoir été vengée. Fidèle à l'immuable loi, la magicienne répudiée veillait, attendant le moment idéal pour frapper, pour projeter dans l'obscurité ce bonheur alors à son apogée. Sa rancœur s'amplifiait jour après jour. Chaque brise lui portait le témoignage de son désespoir et de sa cruelle solitude. Elle errait de par le monde, rejetant sa colère sur le premier venu, transformant, lançant anathèmes et sortilèges, invoquant tous les éléments. Un jour de fureur décuplée, elle les surprit qui s'aimaient toujours aussi passionnément. Cette terrible vision déchira son âme maudite, et dans sa rage, elle lança son ultime enchantement. Du prince, elle prit le souffle. Son sang devint sève, ses membres s'enracinèrent dans le sol cristallisé. Son corps se couvrit d'écorce brune et d'une mousse épaisse. De la tendre reine, elle fit une statue figée dans l'éternité. Sa peau douce et blanche se marbra de veines d'obsidienne qui diffusèrent lentement le poison de silice. Puis, l'enchanteresse disparaît à jamais, ayant pour lancer cette malédiction sacrifié aux idoles d'Hadès sa vie tout entière. Les deux amants resteraient donc pour toujours l'un contre l'autre, fidèles à leurs promesses. Mais ainsi désincarnés, ils ne pouvaient plus se respirer, se voir ou se caresser. Nul ne saurait dire si dans cette cruelle immobilité, ils savaient encore s'aimer. C'était il y a bien longtemps. À présent, l'arbre est mort, pauvre souche fossilisée, et la statue de pierre s'est brisée, aux 4 vents éparpillés. Une nuit, un souffle de sable a porté jusque dans le désert des rocs quelques cristaux de pierre pour honorer la reine dans le royaume qu'il a vu naître, de l'autre côté d'Aldébarante. La roue tourne, entraînant les âmes de vie en rive. Les paysages changent, le temps se tord, s'étire et nous transporte dans un nouvel univers. Cette fable m'a été contée par une antique sorcière du fond des mers qui, lorsqu'elle a besoin de réchauffer son cœur, regarde longuement le cadran du ciel et sourit aux étoiles. Il y a très longtemps, une sirène était née. Bien que parée de toutes les beautés, d'écailles ambrées et de longs cheveux dorés entrelacés de perles, elle était accablée d'une terrible malédiction. À son premier âge, les docteurs l'avaient déclarée allergique à l'eau, élément pourtant nécessaire à sa condition de fille des mers. Cette cruelle affliction l'obligeait à vivre la moitié de sa vie sous l'océan et l'autre moitié au-dessus. Malgré cette singulière infirmité, elle avait été élevée dans le plus grand respect de la culture océane, et comme à toutes ses sœurs, on lui avait offert une lune aux alentours de Neptune pour qu'elle porte son nom. À l'aube de sa majorité, elle décida de s'émanciper et choisit pour domicile un volcan, depuis longtemps englouti, dont seul émergeait le sommet caressé par les vagues. Le jour, elle habitait sa grotte de corail, et chaque soir, au crépuscule, elle rejoignait le récif couronné d'écume. Toute la nuit, la Néréide observait le ciel. Elle connaissait chaque constellation, le cycle des planètes,
l'ondulation des rivières d'étoiles, le délicat mécanisme de l'univers ordonné par Chronos depuis le commencement des temps. Elle avait d'ailleurs remarqué que tous les 100 ans, la même comète passait au-dessus de son rocher. À l'aurore, quand les premiers rayons du soleil la surprenaient endormie sur son île minuscule, elle s'étirait longuement. Ses écailles reflétaient toutes les couleurs de l'Orient enflammé, s'émaillaient de rose nacré et du bleu de l'azur. Désolée de ne pouvoir s'attarder, elle rejoignait l'océan pour s'adonner à ses occupations marines, visiter parents, cousins, ondines. De ses contingences matérielles, la sirène s'était accoutumée, mais pour sa vie sentimentale, c'était plus compliqué. Elle avait bien essayé l'amour, mais chaque histoire s'achevait toujours dans la même déception. Elle avait aimé les fils de Poséidon et ceux de Gaïa aussi, mais aucun ne s'accordait à elle au final. Les tritons lui disaient « Tu n'es pas comme un poisson dans l'eau chez nous », et les hommes inlassablement lui déclaraient « Tu n'as pas les pieds sur terre, que puis-je y faire ?» Et pour une sirène immortelle, toute une vie sans amour, c'est impossible à envisager. Dans une autre immensité évoluait une comète, traçant de systèmes en nébuleuses, d'étoiles en supernova, évitant les trous noirs et leur attraction malheureuse. Dans son cyclique périple, elle passait inlassablement devant les mêmes planètes tous les 100 ans sans jamais s'arrêter. L'astéroïde voyageait seul, mais de cette éternelle solitude, il ne voulait plus. La triste vérité est que personne ne désirait l'accompagner. Les amantes qu'il charmait parfois n'aspiraient qu'à rester sur leurs cailloux et lui disaient immanquablement « Tu as toujours la tête dans les étoiles, tu ne fais qu'aller et partir. Comment construire un avenir avec toi ?» Depuis quelques passages au-dessus de notre terre, il avait remarqué une sirène sur son îlot, qui, siècle après siècle, observait le ciel, et cette année-là, il décida de s'arrêter. Curieuse créature. Peut-être devrais-je l'approcher. Mais comment séduire une sirène? Peut-être en la faisant rêver? Comment l'impressionner? Ce jour, les peuples de la terre, de l'eau et ceux de l'air s'en souviennent encore. La terre a tremblé, les montagnes ont craché leur sang de braise, les océans bouillonnaient, le ciel était en feu. Le monde entier était bouleversé, sauf au-dessus du rocher de la sirène, où le ciel était bleu de nuit, illuminé par l'argent de la comète, paré de tous ses atours. Elle brillait comme jamais, et faisait miroiter ses longs fils d'ange jusqu'au-dessus de l'eau pour charmer la belle aux cheveux d'or. Nul besoin de se présenter après une telle entrée. Surprise et très intriguée, la sirène observa silencieusement pendant quelques instants cet insolite élément. Finalement, appréciant cette nouveauté, elle engagea la conversation. Elles discutèrent longtemps, se trouvèrent de nombreux points communs, ce qui est très étonnant pour deux êtres si différents. Quand arrivèrent les premières lueurs du jour, la sirène s'apprêta à rejoindre son océan. La comète, regrettant déjà d'être arrachée à cette nouvelle affection, lui dit « Viens avec moi. Je te ferai découvrir des mondes nouveaux et tu t'occuperas de moi, tandis que je veillerai sur toi. » Si charmée qu'elle était par la grâce de la comète, la sirène refusa de la suivre. « Quelle idée !» pensait-elle. « Une sirène et une comète dans le ciel étoilé, ça ne se verra jamais. » Et en riant, elle plongea. Un peu froissée, la comète repartit pour son voyage elliptique. Elle visita Saturne, Mérope, Aldébarante, Rastabène, Isar et bien d'autres encore, puis revint sur notre terre 100 ans plus tard. Les hommes s'en souviennent encore, même si cette fois, elle se fit plus délicate. Elle conta ses voyages à la sirène, qui avait beaucoup pensé à l'astre argenté pendant le siècle passé, et lui demanda une fois encore de l'accompagner. « Tu me plais, dit la sirène, tu es belle
et tu vas là où je ne suis jamais allée. Tu me fais rêver. Mais je suis une sirène qui a besoin d'air et d'eau. Toi, tu n'es faite que de pierre et de glace. Te suivre serait ma perte assurée. » Au passage suivant, la comète hésita, ralentit sa course sans s'arrêter vraiment. Un désir sans espoir n'est que vanité, pensait-elle. J'ai besoin d'un amour tout entier, et là, il n'est que de moitié puisqu'elle ne peut me suivre. Pourquoi se torturer ? Nous ne pouvons rien changer de nos essences dissonantes. Le monde est ainsi fait. Lorsqu'au zénith, la comète apparut, la sirène impatiente scrutait l'horizon depuis un long moment. Elle envoya pour message une gigantesque vague marine visible au-delà de la stratosphère. Touchée par cet appel, malgré sa contrariété, la comète se décrocha du ciel et vint délicatement caresser l'océan. La sirène lui confia : « Je ne veux pas me passer de toi, et je souhaite plus que tout t'accompagner. Mais comment faire ? Si tu pouvais faire fondre la glace qui est dans ton cœur, je te suivrais. J'aurais alors une mer entière pour me baigner et autant d'air que nécessaire. » Choquée, offensée par une demande qui niait sa nature singulière et pourrait altérer son intégrité séculaire, la comète répondit : « Me transformer, jamais. Si mon cœur de glace venait à fondre, mon équilibre serait bouleversé. Ma route ne serait plus droite. Je pourrais me perdre. Je ne serais plus qu'un vulgaire caillou lancé à 1000 années-lumière. »« Pourquoi t'inquiéter ? » lui dit la sirène câline. « Je serai là. Nous ne nous perdrons jamais. Non, même pour toi, je ne le ferai pas. » Alors, la comète s'enfuit aux confins de l'espace et arrêta là sa course. Cela fit grand bruit dans l'univers. Tous les astres, nébuleuses et systèmes ne parlèrent que de ce curieux comportement. Une comète immobile, on n'avait jamais vu ça. La crise du millionième, disaient certains pour expliquer l'événement. Elle resta longtemps, paralysée dans une colère qu'elle ne connaissait pas. La tempête roulait, le tonnerre grondait au plus profond de ses entrailles de pierre et de glace, depuis si longtemps figées. Sa fureur passée, la comète épuisée reprit le cours de ses pensées. Un cœur de glace en échange d'une sirène ? Et pourquoi pas ? À quoi bon une éternité et un univers entier si je dois n'y errer qu'accompagné de ma solitude et de mon âme de cristal gelé ? Il lui fallut encore plusieurs décennies, prendre quelques chemins détournés pour se préparer à ce bouleversement. Et puis un jour, la comète retourna au-dessus du rocher. On ne peut obliger un cœur à changer, mais on peut l'y aider s'il en a le souhait, pensait la sirène. Espérant le retour de la comète, elle avait parcouru le monde entier à la recherche du charme qui pourrait aider à sa métamorphose. Tout au fond de la plus ancienne des mers, elle découvrit une sorcière si vieille qu'elle avait vu le feu déferler sur l'océan et d'innombrables montagnes jaillir puis disparaître. Touchée par cette histoire extraordinaire et très excitée à l'idée d'aider à cet hymen totalement insensé, l'ancêtre lui confia le secret de l'enchantement qui fait fondre les cœurs de glace. « Tu ne le trouveras certainement pas dans mes grimoires de nacre et de corail, dit-elle, mais je sais où le chercher. » Elle plongea son regard intense au fond de l'âme de la sirène, sembla chercher dans les mémoires enfouies de nombreuses existences et sourit. Elle coupa une des longues boucles d'or de la belle qui aussitôt se transforma en un ruban brodé en lettres de braise. « Tu devras pour ce sortilège invoquer tous les éléments. Écris le sort sur un parchemin avec une encre noire faite de poudre d'astéroïdes. Plonge le manuscrit dans l'eau salée et fais-le sécher sous un ciel clair une nuit de pleine lune. Enfin, tu le brûleras sur ton rocher et d'un souffle dispersera les cendres jusqu'à ton adoré. » En cadeau, elle offrit à la belle une bulle d'air éternel pour qu'elle n'en manque jamais.
Nul besoin de mots lorsque la comète se présenta. L'astre arracha pour le sort une poignée de sa chair pétrifiée, et la sirène put célébrer. En ton enveloppe de pierre, un cœur de glace rêve. Qu'en un vaste océan il s'opère pour y bercer ta nouvelle Ève. Être de l'air et de l'eau, ami de la lune, qu'une bulle d'air couronne chacune de tes heures, vécues au-dessus des écumes. L'âme envoûtée de la comète se laissa doucement glisser au plus profond de ses abysses glacés, jusqu'à son cœur d'iceberg qui battait sourdement. Elle le sentit se réchauffer, puis brûler, et finalement s'embraser. Un océan jaillit de cet abîme de pierre, monde nouveau éclos uniquement pour la belle des mers. La sirène s'éleva vers sa bien-aimée, portée par une brise d'écume qui l'accompagnerait, seul souvenir de ses eaux natales. Elles disparurent de l'horizon marin pour un duo sans fin, mêlant leurs chevelures d'or et d'argent dans une course sidérale. À l'heure des nuits oubliées, la sirène s'endort désormais au creux de l'océan de la comète apaisée, finalement pas si désorientée. Si vous regardez le ciel, du côté de Neptune, vous pourrez voir un ancien astéroïde capturé par la planète et devenu lune. Elle voyage sur l'elliptique la plus excentrique de notre système solaire et se nomme Néréide. Partie des profondeurs de la Terre, la course de nos héros s'achève dans les étoiles. Fallait-il 3 contes pour écrire la même histoire ? Sans aucun doute en faudrait-il plus. 1 million de pages n'y suffirait pas. Que vous soyez biche, sirène, comète ou roi, et probablement tous à la fois, tant de vies sont nécessaires pour apprendre l'amour. Si vous pensez qu'une seule vous permettra d'en faire le tour, alors vous n'avez pas encore compris. Retour à la case départ. De nombreuses routes doivent être parcourues avant de découvrir ce qui est caché au fond de soi. Il vous faudra en appeler aux dieux, invoquer tous les anges et les bodhisattvas, apprendre à chaque pas, sans pour autant être certain que dans cette existence-là, l'amour vous trouvera. Vous devrez peut-être renaître 1000 fois, mais ne paniquez pas, la roue de la vie tournera autant de fois qu'il le faudra.